Kalau kamu memang udah muak banget dengan masalah ngorok kamu, nah pakai aja Snoro Black Plus ini ya. Snoro Black Plus ini juga gampang banget pemakaiannya guys. Tinggal kita pasang aja stikernya di sini, lalu kita pasang ininya ya, relief bandnya seperti ini. Nah, lubang hidung kita terbuka, napas kita pun lebih bagus guys. Ngorok pun berkurang guys. Nah, buat teman yang mau beli juga, tersedia starter kit untuk 15 hari, 30 hari, dan 60 hari ya. Dalam paket pembelian juga sudah sediakan 4 ukuran relief bands-nya ya. Jadi udah oke banget nih guys. Disesuaikan aja dengan ukuran hidung teman-teman. Nah, buat teman yang mau beli juga, link promonya sudah saya sematkan di kiri bawah. Langsung cek payment aja, mumpung sekarang harga lagi promo guys.